Нилъер заманаялъ давгицигӀан умумулъан кин руччабаца рос жанив вачунев вукӀарав, хӀехьолев вукӀарав, кин росас чӀужу жанив ячуней йикӀарай ва гьелдалъун лъугьинчӀого уступкалде унев вукӀарав, нилъеца пикри гьабе. Жакъа нилъер лъималаз, ракъа рихулел ругел ригьназ щиб жо бицине гӀечӀеб, бицине нечараб, гьадингоси жо сабаблъун, расги жо гьечӀого биххун бичараб буго ригьин, тӀамун толеб буго цӀар. Уней йиго яс рокъое. Эбел-инсуца ясалда абулеб буго: «ГьадигӀан жо дуе бокьулареб дуца хӀехьоге, гьанир рокъое ячӀа, нижеца хьихьила мун», – абуни кьолей йиго яс ригьнаде. Васасда лъазабулеб буго: «Цинги дуца малъараб жоялдаса гьадигӀан жо кьурун дуца тоге, нилъеца 100 ячун дуе». Гьари, гьел гьеб воспитаниялъ нилъ кире рачунел? Нилъеца ясалда абизе ккеларищ: «Я, дир яс, доб цебе умумулъ абулеб букӀана гьадин, мун уней йиго, мунго ругьунаб, мунго гӀураб рокъосан, мунго ругьунай гуреб, батӀияб рокъое, тӀабигӀатги батӀияв, гӀамалги батӀияв, тухумги батӀияв чиясда аскӀое, дуда гӀемераб захӀмалъи бихьизе буго, дуца гьеб жаниб къотӀи баче, хӀехье». Васасдаги абизе ккеларищ гъодинго: